Helo a chroeso i'r tutorial byr yma ar TodaysMeet. Iawn, a ddangosau chi beth yn union yw TodaysMeet trwy fynd i'r wefan. Syml iawn, dyma stafell ddigidol virtual na ni alw hi lan yn y cwmwl. Be sydd eisiau chi wneud fan hyn yw i enwi eich stafell chi. Felly am y tro na i alw'r stafell yn Preseli. Mae hwnna ar gael, os nadiwch hoff enw'r cael, jyst newydiwch e. Mae'n bosib i fi gadw'r ystafell yma ar agor am wythnos, am 2 awr, neu beth bynnag lan at flwyddyn. Felly dyw'n ni greu hi am 2 awr, a dyma fe, dyw'n ni greu'r ystafell. Felly dyw'n ni roi mewn Mrs Davies fel yn enw i, a dyw'n ni ofyn felly cwestiwn i'r disgyblion wrth iddyn nhw gerdded mewn i'r ystafell neu'r ddiwedd y wers beth bynnag. Cwestiwn rhaid llinellau, nodwch rai o dermau pwysicaf wers. A newn ni gadael y fyna am y tro. Ar yr un pryd wedyn, enghraifft wrth i'r disgyblion gyrraedd eich gwersi chi, iawn gyda'i dyfeisiau nhw neu gyda'i ffonau nhw, beth bynnag, bydd eisiau nhw wedyn i agor y we. Yna i hwnnw fan hyn nawr ar yr ochr dde. So dyma'r disgybl wedyn ni. Byddwch chi'n gweud i nhw beth rwydda i wneud yw naill ai fynd i TodaysMeet fan hyn, neu hyd yn oed yn well felly byddwch chi'n gweud roi trwch mewn TodaysMeet.com/Preseli oedd cyfeiriad yr ystafell yma, a dyma fe iawn wedi llwytho. Lle chi'n gofyn i nhw reit i roi mewn eu llythrennau nhw neu enw nhw neu beth bynnag. Newn ni tyg am nawr, tyg yn ymuno gyda'r dosbarth. Wedyn bydd y disgyblion yn ymateb i testun. Enghraifft byddwn nhw'n gweud reit rydy, a dyma nhw'n cyfrannu. Mae'n dod lan yn syth ar eu bwrdd nhw, a fe fydd hefyd yn dod lan yr un o'r athro fan hyn ar y chwith. Felly bydd y disgybl jyst wedi cofio felly athreiliad. Chi'n gweld nawr mae'n dod lan fan hyn. Felly bydd wedi cofio rhyw air arall fel cyrathiad. Yn gallu nhw fod wneud hyn yn ei grwpiau neu'n unigol, a bydd pwy bynnag sydd yn yr ystafell yn dod lan fan hyn gyda negeseuon. Felly dwi'n meddwl bod e'n lle gwych i gasglu syniadau, nid jyst wrth un neu ddau ddisgybl, ond bydd pawb felly yn fwy hapus i gyfrannu, gan nad yw'n gorfod bod ar lafar. A hefyd, wrth gwrs, mae'n man da, felly dwi wedi clywed yn bobl yn gadael sylwadau ar fideo, os ydych chi'n dangos ar fideos yn y dosbarth, felly bod yn bosib felly nhw gadael eu nodiadau nhw fan hyn. Bydd y plant wedyn gallu gweld y nodiadau yna gytre wrth nhw weithio ar ddarnoedd cartre. Mae'r posibiliadau eto'n ddi-ddiwedd, iawn yn ddibynnol ar eich syniadau chi. Felly, pob hwyl ar TodaysMeet, cofiwch os ydych chi'n gadael hwn yn agored wedyn yn y cwmwl. Mae eisiau wrth gwrs i atgoffa'r disgyblion i fod yn gyfrifol, gan fod hwn yn bosib fel gwaith cartre, ond i fod yn gyfrifol fel dwi'n gweud ac i fod yn synhwyrol. Iawn, fe fydd unrhyw gam ddefnyddio wrth gwrs yn cael ei gosbi. Felly pob hwyl i chi gyda fe, a byddai'n edrych mlaen i glywed mwy am eich syniadau chi.